Halo guys, pagi ini kita ngevlog lagi ya guys ya. Kita jalan-jalan di sekeliling kampung. Cuaca hari ini cukup lumayan dingin guys ya. Dulu tikungan ini angker bi. Iya. Dulu tikungan ini angker. Banyak yang meninggal di sini, kecelakaan meninggal. Sekarang udah rame, udah enggak. Ini biasa ada katanya Mas Gilang. Pagar apa? Nah, jalan orang sana bisa, kita sana nggak bisa, baju pun bisa. Cuma terangan dari sini jadi mantra tikungan itu. Tikungan ini dulu kalau siang yang enggak angker itu kalau malam. Bibi minggir bi.
Bayam nih. YouTube kami sudah mulai kelihatan. Gunungnya udah mulai kelihatan ya, Bi ya. Nyampe sini. Ketemu di sini namanya Tuleknya.
Oke. Oke guys, sekian dari video pagi ini dari kami. Semoga video ini bisa menemani pagi kalian. Jangan lupa support channel ini dengan cara like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.